Avec Dianas, avec Denis, amen. Amen.
ordinal del meu Jesus Cristo. Amém. Yes, thank you. Բարեկամներ, այս պարագայում ունի խորհրդանշական իմաստ, քանի որ Հայաստանի և հայ ժողովրդի բարեկամներն են և համայն առաջադեմ մարդությունը, որ այսօր մեր հետ միասին սկում է 1.5 միլիոն վերանմեղ նահատակների հիշողությունը, նահատակների, որոնք զոհ են Օսմանյան կայսրությունում 1915 թվականին կատարված ցեղասպանության, որն առաջինն էր, բայց ցավոք ոչ վերջինը. Մեզ հայերիս համար ցեղասպանությունը կրկնակի հարված էր, կրկնակի հանցագործություն, որովհետև մի հսկա հատված, որ անմեղ մարդկանց զոհվեց իրանց տներում և ավաններում, ինչպես նաև հայրենազրկվեց, բռնի տեղահանվելով իրենց պատմական բնորանից. Այսպիսով ավելին, թուրք կառավարությունը մինչև օրը շարունակում է զարհուրոլեն ժխտել անգամ այդ արարքի եղելիությունը, այսպիսով էլ ավելի խոցելով մեր չամոքած վերքերը, մեր ժողովրդի։ Այսօր մենք մեր իրավիճակն ենք հայտնում այն երկրներին, որոնց կառավարությունները մի կողմ դնելով այդպես կոչված տնտեսական շահը և տեղի չտալով ճնշումներին թուրքական կառավարության, ճանաչեցին կոտորածները 15 թվականի որպես ցեղասպանություն, և դրանով նրանք ոչ միայն հարկեցին ընկածների և անմեղ զոհերի հիշատակը, այլ նաև ցույց տվեցին, որ իրենց հասարակությունները բարձր են այդպես կոչված տնտեսական նկատառումներին, և նրանք հիմնված են համամարդկային արժեքների և ժողովրդավարության վրա։ Այսօր մենք նաև մեր համերաշխությունն ենք հայտնում բոլոր ցեղասպանությունների զոհերին, և մեկ անգամ ևս ուզում ենք վերահաստատել այն միտքը, որ նոր ցեղասպանությունները կանխելու նպատակով մենք պետք է տանենք վճռականորեն այդ մեր աշխատանքը առաջ, և պետք է հասնենք դրան, որ ուրույն գնահատական և ճանաչում ստանա այն, ինչ որ կատարվեց հայ ժողովրդի հետ 20-րդ դարի սկզբին։ Թուրքիայի կառավարության կողմից ցեղասպանության ճանաչումը և դատապարտումը ունի ևս կարևորագույն նշանակություն Հայաստանի Հանրապետության որպես պետություն տեսակետից։ Դա այն է, որ շարնակական ժխտման քաղաքականությունը և այն, որ թուրքական իշխանությունները պաստորեն միազնյա պաշպանում են այսօր Ղարաբաղյան հակամարտությունում Թուրքիայի շահերը, Ադրբեջանի շահերը,
եւ նրանց կողմից ճանաչումը, ինչպես ես ասացի Թուրքիայի, կհանդիսանա կարևորագույն անվտանգության երաշխիք Հայաստանի Հանրապետության եւ հայ ժողովրդի ֆիզիկական անվտանգության համար առայն, որ այդպիսի ոչռագործություն երբեք չի կատարվի մեր ժողովրդի նկատմամբ։ Սիրելի հայրենակիցներ, մենք անցել ենք մեր պայքարում, մեր ժողովուրդն անցել է երկարատև ուղի, բայց առջևում դեր երկար եւ դժվար ճանապարհ է, որը Հայաստանը, Արցախը, Սփյուռքը եւ մեր բարեկամները արտասահմանում պետք է անցնենք ձեռք-ձեռքի բռնած, ուսուսի տված։ Դա է լինելու մեր վերջնական հաղթանակի կարևորագույն երաշխիքը։ Շնորհակալություն։ Nous invitons maintenant M. Michel Mamourian à venir prendre la parole. Michel Mamourian, qui est le président du Comité des Arméniens de Belgique. Si vous voulez bien. Monsieur l'ambassadeur, monsieur le vice-président du Sénat, monsieur le secrétaire d'État à la région bruxelloise, mesdames et messieurs les sénateurs et députés, mesdames et messieurs les échevins, chers amis, mesdames et messieurs. Je vous remercie de votre présence, témoignage d'une sympathie qui nous est un précieux soutien et un signe d'espérance. Aujourd'hui, 24 avril, partout dans le monde, les Arméniens dispersés, comme ceux de la République d'Arménie, dont je salue la présence de l'ambassadeur, se souviennent qu'il y a 98 ans, fut détruit le peuple arménien de feu l'Empire ottoman, sur l'ordre des dirigeants turcs. Le 24 avril est aussi une journée de réflexion et d'action sur le présent et l'avenir, car malheureusement, le génocide de 1915, qui plonge ses racines plusieurs siècles en arrière, empoisonne encore le monde d'aujourd'hui et obérera, hélas encore, notre avenir commun. Commémorer le génocide des Arméniens est aussi bien un pieux devoir de mémoire pour les enfants des victimes que, pour tous, un courageux geste militant en faveur d'un monde plus juste, un geste qui sauve. Le 24 avril 1915, la guerre mondiale était en cours depuis près de 6 mois et la Turquie s'était rangée du côté de l'axe germanique lorsqu'un gouvernement nationaliste, inspiré par la pensée européenne, décida froidement d'en profiter pour exterminer un peuple. Les provinces arméniennes de l'Empire ottoman furent vidées et 45 diocèses anéantis. 1 500 000 morts, les 500 000 autres ont fui ou disparu, et le tout en quelques mois. Les hommes servant sous les drapeaux furent assassinés, puis, ville après ville, village après village, tous les Arméniens, hommes, femmes et enfants, furent emmenés de force sur les chemins de la déportation, passant par des abattoirs improvisés loin des routes, où les plus vigoureux étaient tranchés à la hache ou au yatagan. Les autres poursuivirent leur marche de la mort vers les déserts de Syrie, où ils furent achevés à la main et brûlés quand ils n'étaient pas morts en route d'épuisement, de faim ou de soif. Il fallait beaucoup de bras pour ce gigantesque massacre. Sans une participation populaire, l'appareil de l'État mobilisé par la guerre n'aurait pu l'accomplir. C'est que depuis longtemps, les esprits étaient préparés à cette solution finale. Dès la conquête de l'Arménie par les Ottomans, tous les chrétiens furent humiliés et réduits à un rang proche de l'esclavage. Accablés de taxes et livrés à l'arbitraire
le sort des Arméniens était si injuste que les musulmans eux-mêmes craignaient leur vengeance, ce qui, paradoxalement, a nourri leur haine des Arméniens. Les grands massacres de 1895 et 1909 ont confirmé l'adhésion populaire à la politique d'anéantissement des Arméniens. La suite était prévisible. Il y a donc eu un avant 1915, il y a un après. Une fois la guerre terminée, un traité retira l'Arménie des griffes de l'État criminel. Mais ce traité... déposer les fleurs et se recueillir. Monsieur Sosnovski. Au nom des 1 500 000 victimes du génocide des Arméniens. Please, pour le peuple arménien, justice. 24 avril, génocide arménien, justice, justice, pour le peuple arménien, 24 avril, génocide arménien, justice, justice, pour le peuple arménien, justice, justice, pour le peuple arménien. 24 avril, génocide arménien, justice, justice pour le peuple arménien. Justice, justice pour le peuple arménien. 24 avril, génocide arménien.
Justice pour le peuple arménien. Vartanak. Boycott, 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 Miche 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 Vartanak. Assassin, tire, tire. Assassin. Thank you.
Հայրենի
պատմությունից կխոսի Ռաֆայել Միքայելյանը ֆրանսերեն։ Mesdames, Messieurs, chers compatriotes et citoyens européens, nous nous sommes rassemblés aujourd'hui, une fois de plus, en ce jour du 24 avril 2013, pour commémorer le 98e anniversaire de notre tragédie nationale, pour ne pas dire humanitaire.